Nonang kiliji Lok Sabha election 2024 aningkan BJP Congress APHLC ASDC lapen kaprek Racharia Songalong MP ticket komara abangphu philo kelongpo Karbianglong arat komara party aphan ningkacha thesi vote kijokpo Asamalong riarlo pangrum pet pen MP ang hoy krepidu Laswang pong pen kedam tang 2019 aningkan MP kilik along ke high percentage ke minai ki 3 state autonomous district pen kithurdun MP Horen Singh behinu Tangte MP Horen Singh be MP LDS atangka pen Karbianglong West Karbianglong la pen di Mahasaw la district ithom arwadaphan ningkan phongbong kupipi kaching thora saya mosi ke claim pila Hemprek mate article 244 ia lama puthak batai ko anlo parliament along lamthi kapaklang dun laki ratsi thekprong BJP pen MP ticket ke hangdun Ratul Teron Ronald Kiling Randib Ronghang Dr. Jayanta Rongpi MLA Vidya Singh Ingling EM Surjo Rongphar Dr. Pankaj Teron EM Amar Singh Tiso lapen Long Singh Teron atum hilupusi Rajathanpre Bangswang Bong Pen Singhason Local MEC mati Karbianglong Autonomous Council along Land and Revenue in Charge EM Amar Singh Tiso MP ticket ke hangdun terlapusi non malom muluk angbong chathanglu Chathandam sinang EM Amar Singh Tiso jongsi BJP pen MP ticket long lok pen kilik haidet puloti alangli district thom aradaphan kosonlo kelangchari thekpo athe EM Amar Singh Tiso ke kupusona bang phuma puki singhasona habar arad pu anchot kalisi Karbianglong East West arad anke chini ne bang jumpiklo adon thu Long Singh Teron komatlo alangli ke politician ke kali bonta indut lokathek sara bang phu alangli Karbi Language Development Board Chairman Khibo Mahot Karbia Lam Aki Chanangjipu Mathapen ke claim chipaduksi Karbia Khaya Pharman Kengkam Isian Rung Pangtui Tekanglo Alangli indut Togbang Anparta Thekar Karbi Daily Newspaper along editor Arputa Dengbong Khailong Rilapen Hampangaphan ke claim kachipaduk rubajok Karbianglong Panchot Kalisi Asamalong Riarlosi Alangli men Nongnam Chathanglo Bangso jok ongdung anong e mati awards pusitami chipalonglo Congress pen MP kilik a ticket kelongdun me laki sumrong hang lapen Joyram Ingleng atum hin ahok Congress aphan ningke thepen ke kroi thep arat non puta dupik hangjang bonta ke jatum power mati jakong kariya joini Congress pen BJP pen Congress lapuson ke matha kachilar borjok radatum ke manghudu APHLC pen ke jai kathar kalite ang 20 katharsi MP ang hoya pharman thurdun ahok nonamat Karbianglong district hinialong langpang bardam politic opposition party kangtang kring ke APHLC asong helupule jong thipsita akartang abi bonta di Mahasawalong APHLC angkur achelo ingtang kring theklong li lapen Karbi pen akaprek akhai awot kelong jum hekji asonsi theklong Lasonsi ASDC lapen CPIML punon nona madle MP kiligalong chedandun pusitami ke haidun derji angring theklong li People struggle long way. People struggle long way.